Nws yeej has nws tawm nyob rau saum social media tso rau YouTube. Ces peb coj lug thaam coj lug tso nuav los yeej tsis txhum li os. Donald Trump twb yog tug es kws luj tshaj plawg, luag tej social media luag twb muab txav coj lug thaam li ub li nuav twb tau ne, tug nyam thaam li caag los muaj, tug tshev yog thaam li caag los muaj ne. Es koj ho yuav has li nuav no mas kuv kuj tsis paub hab lawm. Has tas yog vim li caag koj ho lug has li nuav hab. Yog peb privately moog nyag thaij nws mas ub txhum kev cai tag kwv tij Moob. Txuj cai nuav peb yeej paub kawg. Qha li nuav rau koj paub. Ho qhov kws koj has tas yawg tsis yog ib tug tuab neeg phem li kws peb lub sab xaav qhov peb has na. Ua, koj tsis pum qhov yawg phem na. Yog yawg tsis phem mas yawg txhob tuaj thuam peb li os. Ib tug tuab neeg es koj tab meeg moog thuam luag lawm ces yus yeej phem txaus txaus lawm ho. Kom koj to taub li nuav lawm. Tuab neeg phem tsis tau txhais tau tas koj yuav mus ntaus luag, mus tua luag, mus tsim txom luag. Koj has lug saib tsis taug luag los yeej yog phem taag ho na. Es nws tub tuaj thuam peb ne, es koj ho has tas nws zoo hab no es yog li ntawd es peb nyam has li nuav es koj ho has tas peb phem, peb has lug saib tsis taug nws. Peb nyam has tau ob peb lub nyuag hlis lug nuav xwb ne. Cov ntseeg Vajtswv tshev peb tau 75 lub xyoo ne. Es nyam, yog kuv tuab nyuag kab pum toj sab hab nyuag nraug Moob zoo ib ob tug nuav yog ob tug has heev tshaj xwb. Es mej tub nyob tsis tau tub yuav tuag es taag nrho cov nam xib fwb dlev 70 80 percent na, yog cov tshev peb na, es ib leeg nyam yog ob nyuag percent xwb na. Es yog li ntawd es leej twg yog tus phem tshaj mas? Koj lu lug nuav tsis make sense rau kuv lawm, Saub Ntsuab lawm na. Ho has txug qhov kws koj has tas ib muab lub hauv qhov tig rua tsaj rua txhu, es qhov ntawd txhum hab. Yog li ntawd koj sim ho ab thib npais seb kuv xaav tau koj lu lug tas, lu lug kuv muab yawg tshev hu ua xib fwb txawj teev dlev. Txawv li caag rua qhov es kws xib fwb txawj teev dlev lug tshev peb nam peb txiv tas peb nam peb txiv yog dlaab, peb ntseeg dlaab, peb teev dlaab, peb noj dlaab qub ua dlaab qhev. Es lug nuav puas yog tsaj hab mas? Yog has tas kuv tshev xib fwb txawj teev hu ua dlev txhum no tes xib fwb txawj teev kuj tshev peb nam peb txiv has tas peb nam peb txiv yog dlaab no tes kuj txhum tuab yaam. Ob lub npe nuav, sov lub npe dlev phem dlua los lub npe dlaab phem dlua, los yog lub npe dlaab zoo dlua los lub npe dlev zoo dlua. Tes ob lub npe nuav kuv xaav tas sib xws xwb nuav lauj Saub Ntsuab. Mas qha li nuav rau koj paub lauj. Kuv tus kheej no sis kuv has li nuav lauj, vim rau qhov nws yeej xub xub tshev peb ho, tsis yog kuv laam tau laam tshev nws ho. Koj puas hnov kuv tso cov clip video nws lug thuam peb mas? Es yog nws yog xib fwb no tes nws muaj cai thuam peb, ho peb yog tuab neeg pej xeem tha mab das no tes peb thuam tsis tau nws no, txuj cai no nyob qhov twg mas? Teb chaws Amelikas no koj kuj ho moog nthuav seb txuj cai no nyob rau chapter twg, nyob rau amendment twg, koj kuj muab coj lug qha rau peb saib hab. Kuv xaav paub hab lauj, yog kuv pum tas ub yeej muaj txuj cai has tas tsuas yog tus xib fwb los yog cov high official nws txhaj le thuam tau peb has tau peb xwb, ho cov tuab neeg tha mab das li peb nuav has tsis tau no tes kuv kuj nyoog hab. Peb nug dlua na. Ces yog ib qho uas tsis ncaj ncees thiab tsis zoo mloog rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Yawg kuj tsis yog ib tug neeg phem li nej tau tham thiab nej tau hais. Yawg kuj tsis yog ib tug neeg uas yuav zoo zoo li sawv daws tham thiab sawv daws hais. Tab sis kuv ntseeg hais tias yawg yog ib tug thoj xib fwb nyob rau ntawm 10 leej, muab ua hais tias yawg yog ntawm thoj them xib fwb nyob rau teb chaws Amelikas cov neeg paub coob thiab hwm. Kuv tsis yog directly los mus tiv thaiv yawg, tab sis kuv muaj pom zoo uas nej muab ua dhau zog lawm. Ok, Koj has tas ib has le nuav tes has tsis ncaaj rua nwg lawm. Yog le ntawd es nwg has rua ib es ho ncaaj los nwg has rua peb cov coj kev cai dlaab qhuas qub es ncaaj no los? Ntshe peb has tas peb ntseeg peb nam peb txiv tes yog peb ntseeg dlaab, peb noj dlaab qub ua dlaab qhev no es lu lug nuav ho ncaaj no los? Kuv xaav nov koj lu lug teb has tas lu lug nuav puas ncaaj no. Es kom koj tuaj teb le nuav rua peb paub na. Es koj has tas txiv dlev Txawj Teev yog ib tug txiv dlev es kws muaj koob nto npe tuab neeg thoob nplaj teb paub no. Tsis yog tuab neeg thoob nplaj teb paub koj yuam kev, tsuas yog cov nyuas ruam ruam, quav ncaug nrug quas zig, tsis paub qhov yog qhov tsis yog txhad le moog ntseeg xwb hos. Tshuav kuv nam kab pum toj sab nuav has lug quav ncaug tsis tau nrug na, tsis ntseeg. Tshuav peb cov coj kev cai dlaab qhuas qub tsis ntseeg, le kws 70 percent tsis ntseeg tus txiv dlev Txawj Teev no na. Yog le ntawd koj has lug yuam kev lawm. Mas txhob siv lu lug nuav na, noog dlua na. Tab sis kuv muaj pom zoo uas nej muaj ua dhau zog lawm. Neb pheej ua yawg, xws li nej cov thumbnail neb pheej muab xib fwb Kim Txawj Teev cov duab coj los tso rau ntawd, neb cov sob lus ntsiag lus nej tham, nej kuj tsis tau tias kwv xib fwb Txawj Teev no yog ib tug neeg ntav noj ntav haus, ntxias noj ntxias qhe haub pej xeem, ntxeev ntxias lus. Tab sis nej tias cov xib fwb no ces nej muab yawg daim duab tso rau mas tsis zoo nkauj. Ne, koj tub has kag ko taw lawm ne. Kuv yeej tau has ho, kuv muab yawg hu ua txiv dlev Txawj Teev ho, tab sis thaum kuv tas dlaag noj dlaag haus, tsoob luag tej quas puj, kuv tsis tau has tas txiv dlev Txawj Teev yog tug dlaag, txiv dlev Txawj Teev yog tug tsoob no lauj. Kuv has tas cov nam xib fwb no xwb lauj. Mej puas tau nov kuv has tas yog txiv dlev Txawj Teev dlaag noj dlaag haus no mas? Kwv tij Moob, txiv dlev Txawj Teev yog tug tsoob luag tej quas puj no mas kuv tsis tau has lauj, kuv tsuas has cov kws tau tsoob, kws kuv paub tseeb tseeb xwb lauj. Es yog li ntawd koj ho yuav tuaj has ua dlaab quas tsi na? Nug dlua. Ntxeev ntxias lus, tab sis nej tias cov xib fwb no ces nej muab yawg daim duab tso rau mas tsis zoo nkauj. Kuv xav tias peb tham in general term. Qhov kuv muab yawg daim duab tso rau mas koj puas tau paub, koj puas tau mus saib kuv cov video, koj puas tau pum qhov kws yawg thuam peb na? Yawg yeej tau thuam peb, kuv txhaj muab yawg daim duab tso rau huv has tas yawg yog tug tuab neeg zoo le caag no ntag hos. Es peb ua neej nyob rau lub nplaj teb no es luag thuam yug no tes luag ho muaj cai, ho yug defend yug tug kheej no tes yug ho tsis muaj cai no es yog ua le caag? Txuj cai no puas muaj mas? Kuv xav tas tsis muaj lawm. Mej ho mus tshawb mej tug kheej tas luag pom xeeb thuam yug no yug puas muaj cai defend yug tug kheej no mas? Peb muaj cai hos na. Noog dlua. Peb tham hais tias cov xib fwb twg nws muaj teeb meem nrog rau nom tswv, nws muaj teeb meem nrog rau pej xeem, es xws li tsoom fwv luag twb muab coj los mus nthuav tawm rau neeg pej xeem paub hais tias tus xib fwb no yog ib tug xib fwb tsis dawb huv, tus xib fwb no ib tug xib fwb ntxias pej xeem, ntxias cov ntseeg, ntxias lwm leej lwm tus tej nyiaj txiag coj los siv, los yog deev luag poj tham luag sev, lossis ua tej yam tsis raug kev raug cai. Nej muab tus xib fwb no cov duab coj los tso rau los nws kuj tsis damage rau. Koj lu lug no nws tsis tseeb hab os, sau ntsuab os. Koj lu lug ko tsis tseeb hab na, vim rau qhov cov xib fwb no txawm nws tau ua lawm los peb Moob mas pheej nyam qhov tas yog Moob kwv Moob tij Moob neej Moob tsaav tiam sis khu tiam sis khu xwb os, tsis tawm nyob rua news na qhov ib. Hos qhov ob tuaj na, txawm nws yog tug xib fwb nws tau tsoob puab tug quas puj lawm los koj yeej tsis muaj txuj cai es koj yuav moog has tau rua puag tom tsoom fwv na. Koj yeej paub txuj cai no ne. Es yog peb muab nws has, peb muab nws daim duab has has tas nws yog tug tsoob no los peb yeej tseem txhum ne. Qhov no peb yeej paub txuj cai kawg na, rau qhov ob tug zoo sab sis tsoob lawm na, ces peb has tsis tau na. Ces yog thaum twg peb paub has tas tus twg yog tus tsoob no los peb tsuas has tau nwg lub nyuam xeem xwb, has tau nwg lub nyuam zej lub nyuam zog. Ces tuab neeg nplaj teb yeej paub paub lawm. Tab sis cov xib fwb nuav tes kuv qha koj tsawg tsawg tug mas txhaj li coj ncaaj xwb os. Noog dlua rau tus xib fwb ntawd qhov repetition, vim rau qhov nws yeej zoo li ntawd thiab nws ua li ntawd lawm. Tab sis has txog ntawm xib fwb kwv Txhiaj Teev los yog kwv xib fwb Txhiaj Teev, kuv xav tias neb yuav tau tsum thiab. Luag yog ib tug high profile xib fwb, luag kawm tawm doctor los coob tag rau dab xib fwb los mus qhia neeg, qhia vaj kub. Luag siv sij hawm siv nyiaj txiag ntau ntau xyoo mam li txog qib no. Dhau ntawd ntxiv mus neeg coob phav leej, coob phav tus tau recognize yawg. Ok, qhov nuav yog qhov kws kuv xaav thaam no sau ntsuab na. Nwg yog ib tug kawm tawm xib fwb high profile. Es yog zoo le ntawd no tes mej txawm has tas ub nwg kawm tawm doctor high profile lawm tes kom peb tsi txhob moog has nwg, nwg txawm ua yog tsi yog los peb qe muag noog nwg xuas khauj tsav rau peb los peb qe muag uv peb tug mob no puas yog mas? Txuj cai teb chaws Amelikas no puas muaj txuj cai le nuav mas es nwg yog high profile lawm es nwg yuav ua yog tsi yog los peb has tsi tau nwg mas? Sau ntsuab koj xaav zoo zoo lawm, nwg cov lug thuam peb sis muaj ntau lawm. Es nwg yog high profile tes nwg xaav thuam le caag los tau no los kuv xaav pum nwg dlaim diploma high profile tas kuv dlaim diploma no especially yog lug thuam kaab lig kev cai Moob, lug has lug saib tsi tau kaab lig kev cai Moob no na. Yog kuv pum dlaim hov koj muab post rau hu nuav kag no tes peb nyoog kag le lawm na. Has tas tus txiv dlev Txawj Teev no yeej muaj dlaim degree lug thuam lug tshev peb cov kaab lig kev cai, lug thuam lwm haiv tuab neeg kaab lig kev cai no tes kuv nyoog kag koj, kuv tsi tshev tus txiv dlev no ib zag ntxiv le lawm. Has le nuav. Ho yog has tas tsi muaj dlaim hov no tes es tsuas yog tau dlaim nyuag degree has tas kawm taag pastor xwb no tes peb yeej muaj cai has. Kuv mas kuv has le nuav lawm na. Es peb Moob tug cwj pwm tes tsuas yog kawm tav le nuav xwb tes tsaa fwj chim luj heev, tsi yog le kws tus txiv dlev Vaam Txawj Xyooj has tas peb cov txiv neeb txiv yaig tsi txuj fwj chim, mej cov xib fwb mas txha txuj fwj chim. Mej cov xib fwb has le yog cov tsaa fwj chim ntag. Yog has lug le kws koj has ko na, sau ntsuab. Es mej thuam peb no tes thuam tau los? Es peb cov es kws kawm taag zaaj tshoob txiv xaiv twb yog xib fwb tuab yaam peb puas thuam mej mas? Txawm peb tsi muaj ib dlaim degree los hov yog peb ib qho kev kawm es kws peb kawm ntawm lub hlwb lug peb tub tsi thuam mej ne. Mas kom koj to taub le nuav lawm, peb kev cai dlaab qhuas Moob, mej yuav nyam moog ntseeg Vaajtswv peb tua tau npuag, mej yuav nyam tuaj noj tsi tuaj noj peb ua neeb hu mej, mej yuav nyam tuaj tsi tuaj los peb tub tsi tas. Cas es mej tuaj ntseeg Vaajtswv lawm es mej tuaj noj peb es mej txawm yuav tuag los? Mej txawm yuav noj tsi tau los? Noj tes mej txawm sis ho yuav caj dlaab los? Peb tub tsi thuam le ne. Peb tas puab caiv lawm tes puab tsi tuaj ka lam no xwb ne. Tab sis caag es kws mej moog ntseeg Vaajtswv es mej ho yuav has peb taag npaum ntawd na, es yog dlaab qua tsi na? Koj puas paub mas? Qhov es mej naj nub thuam peb tes thuam kom peb txag sab rau peb txuj kev ua neej, peb txuj kaab lig kev cai es peb lug nkaag rau mej lub pob tawb es mej tau peb cov nyaj dlaag kom tau peb cov nyaj noj xwb. Qhov nuav xwb ho. Muab has lu lug tas yog tus txiv dlev Txawj Teev ntawd nwg tsi tau nyaj lug ntawm paab pawg tshawj es them nyaj hli rua noj, them nqe vaj nqe tsev rua nyob, ib puas tsaav yaam mej kom tus txiv dlev nuav tuaj npaig Vaaj Lug Kub rua mej noog mas, nwg puas tuaj mas? 100% nwg tsi tuaj na. Qhov nuav qha tau has le caag, kwv tij Moob? Es txhob moog has tas luag yog high profile es yug yuav has tsi tau. Donald Trump no puab muab nwg cov case es kws nwg tsi tau ua president coj lug has na, txug 30 tawm qhov case luas muab has npaum ub npaum nuav na. Luas tub has tau ne, es tug txiv dlev nuav es kawm taag qhov nyuag pastor lug npaig cov nyuag Vaaj Lug Kub xwb es txawm siv hlo tas peb has tsi tau, tsi muaj cai has. Has le nuav mas has lug saib tsi tau no mas puas yog mas? Peb yog tuab neeg ib yaam na, txuj sa tuab yaam na, has lug tuab yaam, noj mov tuab yaam na. Es puab has lug saib tsi tau yug tes yug kuj muaj cai lug tiv thaiv yug qhov kaab li kev cai. Ne zoo nuav xwb na.